よろしくお願いします。はい、オンにしてください。はい、チームから始めます。はい。Thank you very much for giving me this opportunity today. I'm Nakashima from Gifu University. Gifu Prefecture is geographically located at the center of Japan. That's why I can say I'm from the center of Japan. My specialty is clinical electrophysiology, including its application in medications, catheter ablation, and pacemaker implantation. First of all, I'd like to ask you a simple question. Is atrial fibrillation curable? Today, in 2019, the answer is likely yes. However, before 1998, the answer was definitely no. What happened in 1998? In 1998, the mechanism of atrial fibrillation and catheter ablation for atrial fibrillation were reported by a team of doctors from Bordeaux in France. The research was led by two doctors, Michel Heisagel and Pierre Jace. They have been the top of the world in this field since. How many people's lives did they save with their discovery? Some people say that they will win the Nobel Prize in the future. I agree with them. I'm very interested in that train of thought leading up to this discovery. I fell in love with them. I'd like to study with them at this university. But how? I'd like to ask you another question. What's the biggest obstacle to studying abroad? Of course, it depends. But remember, how did I get here today? I could come here with or without money. I could have come here with or without the permission of my family or my professor. But I could not come here without first finding an institution. I think the biggest obstacle to studying abroad is finding an institution. Do you agree? When Pierre Jace came to Japan, I had a chance to talk to him. I said to him, I'd like to study at your university. He answered, okay. After then, I visited him in France without any support from a company. I visited him in France by myself, alone, and I asked him to take me on as a fellow and give me a certification. What do I have in my hands in this picture? The note said, I would be happy to welcome Dr. Nakashima for a fellowship in Bordeaux. I know this is not an official certification, but he wrote this himself. The biggest obstacle to studying abroad is finding an institution, right? I found the institution by myself. I solved the biggest obstacle by acting before thinking. Act first before thinking. Now I'd like to talk about my answer to the question, why abroad? Because I fell in love with them. I want to study Bordeaux in France. That doesn't mean I want to study abroad. I want to learn, to feel, and to touch the top of the world. And learn what? I'm interested in J-wave syndrome and idiopathic ventricular fibrillation that cause sudden cardiac death in healthy young people.
I like to learn the underlying electrophysiological mechanism and catheter ablation as a treatment because they are experts in this field and have seen many cases. Imagine this situation. When I visited him, I asked him, what should I do before going to France? What can I do before going to France? I've never written any paper. I cannot speak French nor English. He answered, nothing. Hard work only. He added in a low voice, and little French. I took that to mean he wanted to say, speaking French is very important for studying in France. Do you agree? So I've studied French very, very hard. I passed some examinations of French. Is this enough? No. Is this enough? No. What about this? Maybe no. What about this? This is the official examination by the French government. It's similar to TOEIC or TOEFL. Has anyone studied French as seriously as I have before going to France? You understand? I'm serious. You understand? I'm different from others. What I want to say is these different actions lead to different results in the future. Of course, I've worked hard. This shows all my publications to date. These include many case reports. However, most of these were published last year, in 2018. I've also presented my work at international conferences, including AHA, ESC, and Heart Rhythm Society. Look at this picture again. This picture was taken in 2014, and I contacted him for the first time in 2012, more than 6 years ago. Why? I don't know if 6 years is long or short to you, but to me, it is very long. What have I been doing for the past 6 years? To answer this question, let me summarize my career. I was born in Gifu. I graduated Gifu University in 2007. I've worked at Gifu University since 2013. This is the number of ablations we have performed at Gifu University. As you know, the number of ablations is increasing. I performed more than 70% of these ablations as a first operator. I wanted to study abroad as soon as possible. But my professor said, no, you must stay in Gifu forever, because there are no doctors in Gifu. Sorry for this. But I've never given up studying abroad. I keep dreaming of studying abroad. I keep having a dream. I keep having a goal. Looking backward, I found my answers to the question, how to solve big problems. I act first, before thinking. I learn something different. I keep having a dream. I keep having a goal. I'm sure I can do these things because I have people who support me, including doctors, friends, family, and you, SUNRISE. I'm going to Bordeaux in France in this April to learn, to feel, to touch the top of the world with you, SUNRISE. I report on my experience in France to the next generation of SUNRISE. I will encounter many problems in the future, but I'm sure I'll solve these problems with your help. I publish many papers from Japan, from Gifu, to the world, with you,
sunrise. So please invest in me. Thank you for your attention. 9分49秒です。ありがとうございました。ね、基本的に整備が非常にインプレッシブでした。ありがとうございます。やっぱり清中先生って補欠をやってる人間からするととてもなんかロジカルで、聞いていて隙がない感じがして、例にも先生もちゃんとプリパレーションして、いらっしゃるということは、よくわかるんですけれども、ちょっともう問題感がよくわからないんだけれども、先生の情熱と準備は分かったんだけど、一定具体的に何をするのかっていうのと、まだそうなんていうか、例えばじゃあ AF だったら AF のところで分野で何かやることって残ってるのかなってちょっと思っちゃうんですけども、そこら辺教えてもらえます。ありがとうございます。まず私が先方でやることをさせていただくことに関しては、基本的に臨床留学を考えておりまして、先方でも家庭室、アブレーション関連の家庭室に、毎日、入れていただくといいますか、基本的にはいることになると思います。で、基礎研究もやっている施設なんですが、臨床のアブレーションが、データベースとしても非常におそらくワールドワイドでトップを争うぐらいのデータになりまして、そういったデータからの解析であったり、2年ということを考えておりますけれども、そういった中でプロスペクティブなスタディ等に関わらせていただけるのであれば、当然そういったことをやりたいと考えております。で、先生のご指摘の心房細動に関して今後何かあるのかというのは先生のご指摘の通りでして、いわゆる治療方針としてはなかなか今ブレイクスルーがないような状況でして、ですので私もその中でもまだ治療方針がはっきり分かっていないメカニズムが解明していない、まだ解明されつつあるお示しした特発性の心室細動や遺伝性の不整脈、そういったのに対するアブレーションを先方のこともありますけれども、自分の意思としては関わっていきたいと考えております。どうもありがとうございました。プレゼンもすごくうまいですし、英語もすごくうまいですし、目的も非常にはっきりしてて、フランスの先生の2人が大好きで、その場所で勉強したいっていうのは非常にスタートなんですけども、やっぱりこの、サンライズっていうのは、日本の将来どういう役に立つかというと、留学のノウハウをもちろん伝えるというのは一つ役に立つんですけど、そこへのまだ一歩先で、プレゼンの中にやっぱり医学的にじゃあどういうことがしたいのかとか、医学的にどういう貢献が日本にできるのかということは、ちょっと僕も十条先生として内容が入ってなかったなということですね。で、一番聞きたいのはやっぱりその医学的に、何をしたいのかというのをもうちょっとやっぱり、明確にしていただきたいと思いまして、そのあたりありがとうございます。今循環器全般させていただいて、その中でも生脈のことをさせていただいておりますので、帰国後も臨床の生脈に関わりたいと思っております。で、私、生まれも育ちも岐阜県でして、国内留学という形で1回出ておりますけれども、それ以外は大学も含めて岐阜県でして、医局に属した状態で今回留学させていただきまして、戻ってくる時も岐阜県に戻ってこようと考えておりますので、まずは自分の地域、岐阜県の医療に貢献すると、それが強いては日本に、世界にという形でちょっと抽象的な答えになってしまうんですけれども、貢献できればと考えております。はい、ちょっとやっぱり抽象的からは抜けないなっていう思ってしまうんですけど、例えば AF で、この、治療方法の、
治療率をもっと上げたりとか、そういう具体的な目標があると、先生の突破力をまず間違いなく成功させれると思うので、ぜひ目標をもうちょっと明確に定めてから行かれるのがいいんじゃないかなというのと、あと例えば帰ってきて、じゃあ日本を良くするためにするって言ったときに、やっぱりペーパーワークとか必要になってくると思うんですよね。で先生、先ほどパブで20件パブリケーション出してますけど、ファーストの論文が1件ですね。ということで、やっぱり医者としてのキャリアとか、日本の医療を良くするとか、海外で行くのもそうなんですけども、という意味では、フランス語の勉強を、臨床研究の勉強にやっぱ優先させちゃってフランスに行くということで、フランスではやっぱりペーパーを書くというところとか、あとは先生が日頃持っているクリニカルプロフェッションを、向こうのその分野のトップオブトップと一緒に進めていくというところで、具体性を持ってちょっとこうやっていただきたいなということをちょっとコメントとしたいと思います。ありがとうございます。僕も、ちょっと同じようなことで、やっぱりフランスもいい施設ですけど、確かに今後先生が日本に帰ってきて何にするかというのはすごく興味があるというか、原先生説明してくれたように、やっぱりこのグループで何か海外に行った人たちが日本にどう還元できるかで、特にフランスで今できていて日本でできないことは何なのかっていうのが明確だといいなと思いました。確かにで、そうすると、じゃあフランスで日本できないんだから日本のこれを例えば特に岐阜で何ができないのかっていうのを明確にビジョンとして持ってもらって、というか僕だったら岐阜にいろいろしがらみもあるでしょうけど、岐阜に帰らなくてもいいんじゃないかと思っちゃったぐらいなんですけども、それは難しいんですかね、やっぱね。そうですね、可能だとは思うんですけど、今の意思としては行かせていただいて、働いているという環境もありますので、戻りたいと今の気持ちとしては思っています。出るときはじゃあ教授とか別にこう出るぐらいの勢いでやっていただけたらなと思って、あともう一個は別に岐阜だから東京じゃないからできないってこともないので、別にそれはそれでそんなことに窮屈感を感じるなくてもいいのかなとは思いますし、今の時代はね、情報社会でいいと思うんですけど、ぜひその辺を強化していただければなと思います。ありがとうございます。まずはい、じゃあ短くこの留学って誰のための留学ですか？先生のためなのか、大学のためなのか、日本のためなのか、患者さんのためなのか、先生の一番思い。全部って言ったらあれなんですけども、やっぱり、自分がやりたいことがあるっていう点ではそれは自分のためになってしまいますし、ただそれを必ず還元するという意味では患者さんであったり日本のためということになるんですけども、やっぱりそうですね、自分の目標があるので、自分のためということになるかと思います。わかりました。はい、わかりました。